Sister, praise the Lord. Hallelujah. Everybody bring your head down. Let us pray. In the mighty name of Jesus Christ. Everlasting Father, King of Kings, the blood of love, the Alpha and Omega, unchangeable God, the Lion of Judah. Thank you, Abba Father. Thank you, King of Kings, to bring our sister and our brother for here. Thank you, Holy Spirit. Daddy, thank you for everything that you do for us for this today. Daddy, Lord, let thy name be glorified in the mighty name of Jesus Christ. Daddy, we cover here with the precious blood of Jesus. Cover our brother and sister with the blood of Jesus. Cover our family with the blood of Jesus. Thank you, Father, to answer our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. My daughter, I wan make you travel go here, go preach my word. Travel go that village, make sure say my people hear, because very soon I go gather everybody for my throne. I go gather everybody wey I create for this world, whether they great, whether they mighty, whether they small, whether they young, whether baby, whether boy, whether girl, whether man. I go gather them all and I go judge them. Anybody wey no do my work, I go put am for fire. All those wey dey hear my word and dem dey do am, I go take them go heaven. My daughter, go, go tell people, me I don dey come. My time don near when me I go blow the trumpet. Na Jesus talk so. In time don near, him go soon blow the trumpet. Na so he tell me, he say make I see all the angels for heaven, dem dey idle. Dem no get work wey dem dey do again. He say all the preparation for rapture, when he go go judge the living and the dead, he say dem don finish work. Wetin remain now na make him father give the angel go ahead say, oya, una blow that trumpet now, make the whole world gather. I tell una know say if the trumpet sound, people go disappear for this world. How many people no sabi? Make una do like this. Una sabi, abi? Dem don teach una, abi? Say when trumpet sound, some people go dey for farm, two dem dey work. One person go go, one person go stay. Husband and wife go lie for bed. When the trumpet sound, the husband fit disappear, the wife no go. Na the husband wey im mind dey good, the wife wey im mind dey good, e go hear the trumpet, e go go. Your children fit dey 10, one go go, nine fit no go. Two go go, eight fit no go. Na those two alone wey dey live the life of righteousness and holiness. Na only those people wey Jesus say, I go carry go heaven. Hallelujah. So Jesus want make everybody go heaven because hellfire too hot. Now I wan ask una one question before I go. If you carry white cloth, maybe that cloth you wan wear am on your wedding day. If you come see say oil stain am, you go like wear am? No be you go look for way make dem remove am before you wear am? Why? Because na special thing, you no want something wey go stain am. Na so e be for the face of God. Even if you go market to go buy white, you see two white wey you like. One get stain, one no get. Na the one wey no get stain, you go say, "Madam, give me this one. This one don get stain." No be so? You go reject one, you go take one. On the last day, na so we go stand before Jesus. Anybody wey stain dey im body, anybody wey get stain for im garment, e no go enter heaven. Na the person wey im garment dey clean, na the person wey im garment dey spotless, na the person wey im garment dey white, na im Jesus too go carry, because that person, e no commit sin. But the person wey commit sin, im garment go get stain. As he appear before the gate of heaven, Jesus go look you like this. Wetin stain your cloth? Lie dey there. You dey beat your pikin, you dey curse them. Idiot, God punish you, e no go better for you. You don stain your garment. You dey do amebo, you dey do ashawo, you don stain your garment. You dey collect credit, you no dey pay, you don stain your garment. But when Jesus come look, your garment clean, no stain dey there. Na so God go carry you enter. Just the same way you dey reject stain for white thing. The thing wey stain, you no go like am, you go wash am. Today, I wan tell una as I wan end this message now. Say, anything wey dirty for your life, wash am now. before it is too late. If you die, you will come back and repent again. So today, una go repent. Hallelujah. Today will be your last day. People dey die every day. If you go mortuary now, you fit see people wey dem don die this morning, dem dey there. Dem no know say dem go die. Una dey hear me? So make una make up una mind today and say, Father, today, make e be the last day wey I go commit sin. I no wan go hellfire. I wan go heaven. I wan go heaven with all my heart. I no wan go hell. Na im make wey me I come to you, so that you go change my life, so that you go transform me in the name of Jesus. Make una no shame. How many people wan make peace with God? Wherever you are, I can see one hand there. One, two, three, four, five. Say, Lord Jesus, I come to you as a sinner. Have mercy on me. Remove my name from the book of death and write my name in the book of life. From today, I want to follow you. I want to serve you. Help me, O God. In the name of Jesus we pray. Can we give a clap offering to the name of God? These women here, they came first, but they first shall be the last. They are ashamed. They are too beautiful for the name of Jesus. That's why they are ashamed. And on the last day, that's how God will reject you. Yeah? The Lord will reject you on the last day. They are there. Hallelujah. I give it in Jesus' name. I give you this in the name of the Son and the Holy Spirit in the name of Jesus. You lift up your hand. Then one other person here. You were playing. You were playing. I think it's this ball. Gabriel, give me. Wait, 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 wait.